Tunitak Topa in ah a tate thupha hong pia in ah, tunitak WM te makaihna tawh hun manpha khat Topa in ngahsak kik ahih manin ah Topa min i phat masa hi. Tua i biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah tuni mah zong Lai Siangtho simnate ahi zongin ah, thangahna simnate ahi zongin, Bible study te ahi zongin ah, tuate te zong a kikum khol hi het lo napi in, tuni tang mah zong Topa kammal ka kinginna tungtawn in ah tuate mah zong hong pha in, Topa in kulsa hi dih ven, lemsa hi dih ven cih khat ka lungsim ah hong suak. Na khempeuh Topa khut sung ahih manin ah, Topa kiangah ki-ap peuh leh aman na khempeuh hong sik cih pen a thak in ah, tuni tak in ah phawkpha ka hih manin ah Topa min ka phat hi. Topa in minthanna tang ngiat ta hen. Tuni tak a dingin ah Lai Siangtho ahih leh, Piancil a lian 31na, a neu 14 le 15na hong sim nuam ing. Ahi zongin ah hih pen Rachel le Leah te unaute nuntakna hi a, den ciang hih nuntakna tungtawn in ah khang a kisim hi in ah, Israel mite a khang simna hi in ah, ahi zongin ah hih i gen nop thu tampi zong om ding a, ahi zongin ah hihte unau tungtawn in ah en bang phattuamna ngah a, hihte unau tungtawn in ah thu um mi nang le kei in ah i nuntakpih ding thu tampi om ahihna tuni tak in ah a kihanthawn nuam i hi hi. Lai Siangtho hong sim phot ning. Piancil lian 31, a neu 14, 15na ah, tua ciangin Rachel le Leah in amah dawngin a pa inn sungah ei tan ding ahi a, ei luah ding ahi zongin bang bang om ahi hiam? Amah in eite gamdang mi bangin hong ngaihsun hi lo ahi hiam? Bang hang hiam cih leh amah in eite hong zuak khin a, eite ading hong kipia sum amah in a zang khin hi, ci-in ah hih Lai Siangtho ah na na om hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah i theihsa zong hi-in, hih Lai Siangtho pen Jakob in ah a zi ding Rachel le Leah mete, a tomin gen hi lehang pen, hih Lai Siangtho pen, hih Rachel le Leah pen, Leah pen en hi leng pen, Leah pen a u zaw maw? Tua khit ciangin ah Rachel pen a nau zaw hi leh kilawm hi. Tua bangmah in zong a nuai-ah en leng na ki-at ahih manin ah, hih tungtawnin ah ka gen nop thu tampi om a, ei zong i tel zong tampi tak om ding. Ahi zongin ah hih tungtawnin ah tha i lak khop ding le i kihanthawn ding pen thu li thu nga bang om ahih manin ah tuni tak tua dingin ah kong kiging hi. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Jacob in ah aman ah a zi ding pen ama i deih ahih leh Rachel hi napi in, ahi zongin ah a pa in Leah na pia hi. Kum 7 bang a thalawh khit tak ciangin ah amah pen, ama deih mete, amah pen a tomin gen to vanvan, gen to samsam hi lehang bang na hi hiam cih leh, Leah pen amah leitung ci le sa tawh en hi leng pen amah pen a mel zong hoih lo hi leh kilawm hi. Tua khit tak ciangin ah ama i etna limlim pen a mel khawng i et tak ciang thanem pian hi leh kilawm. Ahi zongin ah Rachel ahih leh a mel a hoih mahmah hi leh kilawm hi. Tua dan in ah a Lai Siangthote i sim tak ciangin ah tua bangin ah na na om in ah, tua kawmkal panin ah Pasian in ah, Pasian i geelna le Pasian i na lamdang sepna le Pasian i na khempeuh mete a geel ahihna pen hih lai munah tampi tak kimu thei a. Tua sung panin ah hih Leah pen i simmawhna maw, simmawhna. A nau, amau unau hi napi in simmawhna a na thuak mahmah nu na na hi hi. Leah in simmawhna thuak in ah, tua a simmawhna panin ah hih lai munah Piancil a lian 29, a neu 31na bang na gen hiam cih leh, Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu a honsak hi ci maw. Piancil a lian 39, Piancil a lian 29, a neu 31na bang na ci. Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi ci na ki-at hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Leah pen a kisimmawh bek tham lo in ah, ama i a sanggam ngiat mate a nau Rachel in ah a na simmawh mahmah mate khatna na hi hi. Ahi zongin hih a na simmawh bek zong hi lo in ah a muhdah mahmah, mi muhdahna a tuak mahmah khat ahihna zong i Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Tua ahih man hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Leah pen mi simmawhna hangin ah Pasian in, Topa in mi i muhdahna, muhdah a theih ciangin ci se hi ve. Hih Leah pen Topa in mite i muhdahna, a naunu i a muhdahna, a deih lohna maw, a tuamtuam a en leng zong simmawhna zong thuak hi le kilawm ahi ve maw. Tua hi ciah tua panin ah Topa in mate a theih ciangin ci se hi ve. Pasian in thei hi ve, mite i muhdahna khong zong Pasian in thei maw. Mite i simmawhna khong zong Pasian in thei ahihna hih Lai Siangtho tungtawn in ah ka gen nuam hi. Amah in naubu honsak hi ci-in ah Piancil 29:31na kimu thei hi. Tua tak ciangin ah ama i nuntakna en hi lehang, Pasian in ah naubu a honsak tak ciangin ah a masa pen in ah tapa ta na pia in a min pen mate Reuben ci-in ah na na phuak hi. Hih pen aman a khiatna pen mate bang na ci hiam cih leh, Reuben pen Topa in ka thuakna hong mu zo hi ci-in ah khiatna na na khia hi, hih Reuben pen maw. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian in ah aman ei mihingte nuntakna ah ngaihsun hi lehang bang om hiam cih leh, Pasian in ta hong piak takteh ei hi lehang mate, aw kei banga nuam lua ahi kei leh mi tungtuanna khatpeuh a mate dena Lai Siangtho ka i thangahna, Lai Siangtho simna, Nu Gin Nu in a gen mah bangin ah, Daniel nuntakna a gen mah bangin ah, Daniel pen a ngamtat hoih mahmah napi in ka ngamtat hoihna ci het lo mate, ama ngamtat hoihna pen nangma masak lo in ah Topa hehpihna nangma sak ci-in ah a genna tungtawnin zong tha ka ngahna le ka behlap nopna hi. A tapa Pasian in naubu honsak in ah a piak tak ciangin ah Topa ka thuakna hong mu zo hi ci ziau in ah aman Topa mah na ci masa den kei mate. Tua khit ciangin ah Simeon mate, Simeon na pia leuleu in ah kei hong kimuhdahna Topa in za khin hi ci-in ah a phuahna na na hi leuleu in ah, tapa nihna hong pia leuleu in ah, tua khit ciangin ah a thumna bang hiam cih leh Levi ci-in ah na pia leuleu in ah, tua leuleu ciang bang hiam cih leh ka pasal in kei hong pawlta ding hi ci-in ah a phuahna na na hi zen hi. Tapa thum a piakna pan hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh, Levi a phuah tak ciangin ah ka pasal in kei hong pawlta ding hi a cihna hi ci ei ve. Levi a phuah pen hih lai munah hih Leah nuntakna maw, i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, a pasal in it het lo hi le kilawm hi. A pasal in zong thusim het lo hi le kilawm hi. Tua khit tak ciangin ah a pasal in Jacob in zong ama deih hi khol lo hi ve. Ama deih pen a naunu hi napi in, a pa in ah a unu pia masa in ah ama deih hi lo pen khansa mahmah ve hi. Leah in maw, khansa mahmah hi ciang, aw kei tun tapa thum bang mate, tapa thum bang nei ta ka hih manin ka pasal, a pasal tung pan lametna nei ta mate, a pasal in it khol lo hi le hi ding ahi ve. Tua ciang, aw kei ka pasal in hong pawlpih ta hi ding hi, ka pasal in kei hong it ta hi ding hi ci-in ah hih Leah in ah a na ngaihsun ahihna hi. A ta a phuahna, Levi a phuahna pen ka pasal in kei hong pawlta ding hi ci-in ah ngaihsun in ah a phuah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na na om hi. Tua khit ciangin ah Pasian in a naubu honsak in ah tapa lina hong pia in tua pen Judah ci-in ah na phuak a, Topa ka phat hi ci-in ah, Topa ka phat hi a cihna hi ci-in ah Lai Siangtho in ah na na gen hi. Tua khit tak ciangin ah hih ngana ciangin ah tapa ngana, a ngana pia ci-in ah hih Lai Siangtho Piancil a lian 30 a neu 17na kingelh napi in, ahi zongin ah hih pen a khiatna mate a min na na kingelh lo ci ciatin ken zong ka na zonzon hi-in ah na na kingelh lo hi-in ah, hih Lai Siangtho dangte tawh ka etkop tak ciang den ciang gen kik hi leng, ka etkop tak ciangin ah hih na na at lo in ah, tua khit ciangin ah a gukna ciangin ah Zebulun ci-in ah na na phuak in ah, Pasian in ma mo ken hoih kei hong pia hi ci-in a na phuahna hi ci-in ah na na kigelh hi. Tua khit ciangin ah a sagihna ah Dinah ci-in tanu khat na na nei hi. Pasian in ah i thupha na pia hi. Hih nu pen, Leah pen, ama i leitung ci le sa tawh thanemna vive, mate ama i adingin ah lametna om het lo. a it penpen ding mate a sanggamnu in zong a mudah, a it penpen ding a pasal in zong tung pan zong itna a ngah lo le ah maw, a it penpen ding a pasal tung pan zong itna a ngah lo nu na na hi hi. Ahi zongin ah hih lai munah Pasian tungah na kiko in ah, Pasian in ah ama i nuntaknate thupha na na pia in ah, khang ting mate, khang kizom in ah, a om theih nadingin ah Pasian in tanu tapate na pia in ah, tua bek tham lo in ah, amah pen leitung ci le sa tawh ngaihsun hi lehang a lungkiat hun, a thanem hun pen nak tam lua mahmah ding cih pen hih i Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, a tangthute i sim tak ciangin ah kimu thei hi. Ahi zongin ah hih Leah in ah Pasian mah na ci ciuteu mate, Pasian mah na muang in ah thupha a piak sim in ah, Topa hang hi mate, Topa mah na thupi sim ngiat in ah, hih pen Topa khaphat hi. Ahi zongin ah, ahi zong Pasian in ah mo ken hoih mate, let hoih hoih mate, khat hong pia hi ci in ah, a tate tungah a min phuah sim in ah, Topa hoihna, Topa hoihna bekbek Topa hong piak hi. Topa hang hi, Topa in kei hong mu hi mate, Topa in kei hong kem hi, kem hi cihna vive, cihna vive hih Leah in na na phuak mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah hihte pen a gennopna thu tampi zong om ding hi napi in, ahi zongin thu um mi tuni in ah nang le kei i cin ding thu tampi tak hih tangthu sungah, na Lai Siangtho tangthu sungah a na om na na hi mawk hi. Tua khit tak ciangin ah amah pen a lam banga i, ama i nuntakna mate, ama i nuntakna le i etkhop tak ciangin a naunu pen mate, lamdang ka sak mahmah pen a naunu Rachel pen a mel hoih mel, a mel hoih napi in, ahi zongin ah hih Lai Siangtho sungah zong cing hi kici mate, amah pen, Rachel pen ta nei lo mawk ahi ve. Tua ta a neih loh tak ciangin ah, hih lai munah bang et leuleu dingin ah deih ka hi hiam cih leh, Piancil a lian 30 a neu 1 le 2na ah sim hi lehang, Rachel in Jacob tawh ta a neih lohna a lung a kimuh ciangin amah in a sanggamnu eng hi ci ve. Dena pen a sanggamnu Leah pen a na mudah mahmah hi napi in, hih lai munah Piancil 30 a neu 1 le 2na i et tak ciangin ah, Rachel in ah Jacob tawh ta a neih lohna a muh, ta a neih loh a kimuh ciangin amah in a sanggamnu eng hi. Amah in Jacob kiangah ta hong pia in, tua ahih kei leh si ning a ci hi, ci ngeu khe mawk e maw. A Lai Siangtho ngiat in ci ngiat e. Ina, tua pen a taktak a Rachel pen banga le a pasal kiangah ta a ngen ahi ve. Ahi zongin ah a tang 2na a sim lehang, Piancil 32na a sim lehang bang na ci hiam cih leh, Rachel tungah Jacob, amah in nang tungah ta hong pia lo Pasian munah om ka hi hiam ci. Nang ta hong pia lo pen Pasian hi a, tua munah kei om ka hi hiam ci-in ah Jacob in a na dawng na na hi maw. Tua hi ciangin ah hih Piancil a lian 30 a neu 8na hong sim vet lai leng bang na ci lai hiam cih leh, tua ciangin ci, Rachel in nakpi takin hanciamna tawh a sanggamnu ka zo hi a ci hi. Tua ciangin ama min dingin Naphtali a phuak hi ci hi. Kong simna pen bang hiam cih leh, tun hong gen kik leng. Hih Rachel in ah a sanggamnu pen ta nei ahih ciangin amah in ah enna lungsim nei e a sungah. Enna lungsim nei in ah, tua enna panin ah hazatna hong piang hi. Tua enna panin ah hazatna hong pian tak ciangin ah, tua enna panin ah hazatna hong pian tak ciangin ah Rachel pen ama i ngaihsutna maw, Rachel in ah ama ngaihsutna khuak pen hong zang ta hi ve. Pasian kiang pan hong pai ding thupha, Pasian kiang pan bang hong pai ding cih Pasian tungah i bang a ngen lo zaw in ah, Pasian tungah, Pasian i hong piak, hong ngelsak bang hiam ci-in ah ngak zaw lo in ah, Rachel in ah ama ngaihsutna zang, ama khuak zang ta e. Rachel ama khuak zang ta ahih ciangin, hih lai munah bang na ci hiam cih leh, hih tate a pianna pen Rachel in ah ama ngaihsutna a khuak a zat tak ciangin ah, ka nasemnu tawh hih ka pasal pen a pasal pen, a pasal tungah ama i nasemnu mate hi, 31na en lehang. Amah pen tua mun tua takah bang na ci hiam cih leh, ama i ngaihsutna zang kha i cianga a nasemnu pen a pasal tawh, a pasal tungah a zi dingah ap hi ci mawk ai ve. A pasal tungah a zi dingin ah ap hi ci. Tua tak ciangin ah khuanpiuh suak ve maw. Tua tak ciangin amau in ah ta hong nei hi ci. A toma gen hi leng tapa nih hong nei hi, a nasemnu tawh. Tapa nih hong nei in ah tua tapate nih tak hong neih tak, nih hong neih tak ciangin ah, bang na ci hiam cih leh tua Rachel in ah ama i khuak le ama ngaihsutna tawh a sanggamnu, a unu a dem nop man le a hazat man le a en man in ah, aman ama khuakte zangin ah a idea thuin in ah, Pasian kiang pan ngak lo in ah idea thuin tak ciangin ah, a tan, a zi, a nasemnu le a pasal a lupkhop tak ciangin ah tapa ta nih hong nei hi. Tua tak ciangin ah hih 38na ah tua a gen ahi ve. Tua ciangin ci, tua ciangin Rachel in nakpi takin ka hanciamna tawh ka sanggamnu ka zo hi a ci hi. A sanggamnu pen kha tha tawh hi lo, ama ci le sa tawh maw, ama ci le sa hanciamna tawh ka zo hi a ci hi. Tua ciangin ama min dingin ci hi tengah a nausuah a maw, a nasemnu tawh ta a neih pen a min pen Naphtali cin a phuak hi cin ah a Lai Siangtho sungah om ngiat hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh Rachel in ah Pasian na na dong nawn lo. Thangpaihna tawh na na sem, enna tawh na na sem in ah, tua bek tham lo in ah, hazatna tawh na na sem maw, na na sem in ah, tua panin ah, tua pen kua haza hiam cih leh a sanggam a unu hi lai pen. Pasian in a unu pen thupha pia in ta a neih takte, aman ta nei lo ahih manin tua enna. Khat veivei tuni in ah nang le kei zong i nuntakna sungah tua bang om thei zanzan hi ei. Khat veivei teh thu khat peuhpeuh ah mi khat i hih ziauhna khawng, ahi zong mi khat pen i nga hih khak khiau ci khawng, ei i Pasian kiang pan hong pai mate, Pasian kiang pan hong pai thupha, Pasian dong a, Pasian hopihna le Pasian deihna cihte ngak in ah, kan in ah ngen masa lo a, ei ngaihsutna tawm tawh khentat ziau a i hih khak pen tuni in a lauhuai mahmah, a lauhuai mahmah ahihna zong i Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah hih lai munah, dena ka genna mate, Piancil 32 pan 8 hi zaw ei. Dena ka gen khial 31 ci kha ngei, Piancil hian 30 a neu 2 panin ah 8na sung i et tak ciangin a vekpi in ah, a tapa min masa pen bang hi leh Dan phuak hi ci, a nihna ciangin dena mate Naphtali min na phuak hi ci. Tua ciangah i nuntakna pen maw, khat veivei ciangin ah, i hanciam mang, i ci i sa i suan mang khak hun om thei hi ve, khat veivei i heh luat ciang mate hi ci a. Pasian nang a ding nang bang deih na hia ci a, ei bangmah i hih loh lam kitel a Topa zia ngak hithiat hun a kisap mahmah tuni in ah thu um mi nang le kei sungah tua kisam mahmah hi ci pen hih tangthu le i Lai Siangtho tungtawn in ah i hanthawn in ah tha kipia nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah, hih lai munah bang na om leuleu hiam cih leh, lamdang ka sak mahmah ah, Piancil lian 30 a neu 22na ah, tua ciangin ci, Pasian, Piancil a lian 30 a neu 22na, tua ciangin ah Pasian in Rachel phawk a, Pasian in ama thu ngai-in a naubu a honsak hi ci ve. Maw, dena pen Rachel in ngak zo lo in ah, a pasal Jacob tawh a nasem nu pen a na om khopsak ahi ve. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho mun a ki-atna leulian Piancil a lian 30:22, tua tungah en leng Leah in ah, thupha a sanna, a ta neihna khempeuh kigen suk diudeu in ah, tua thupha a san khit diudeu khit tak ciangin ah maw, tua thupha a san diudeu khit tak ciangin ah, Pasian in Rachel phawk hi ci. Rachel phawk in ah, tua ciangin ah Pasian in ama thu ngai hi ci sezen ahi ve. Maw, Pasian in ah Rachel pen, Pasian pen, na na ngak hithiat hi leh Pasian in pia lo ding e. Aina, tun a piakna kimu e. Na na ngak hithiat in ah, ama ngaihsutna le enna le elna khawng tawh, hazatna khawng tawh, a lungsim ngaihsutna thattang khawng na suang ngawp lo hi leh maw, Pasian in hih lai munah na pia luai ve. Ahi zong aman hihte na ngak zo lo in ah, a pasal le a nasemnu pen tua tung panin ah ama ci le sa tawh zawhnopna, a unu zawhnopna lungsim a sungah lut ahih manin ah, tua hang hi tua a lutna panin ah, hih den a i simna maw, ka u, ka u, ka sanggamnu a zawh ngawpna, ka hanciamna hi a cih i Lai Siangtho simna a cih mah bangin ah, tuate na na zang kha, ama ngaihsutna na na zang kha, ama khuak na na zang kha, ama idea-te na na zang kha in ah, ahi zongin hih Piancil 30, 20 ne la i sak ciang, i et tak ciangin ah Pasian in Rachel phawk kha veve hi. Maw, hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, i nuntakna i et tak ciangin ah hih lai munah eite pen khat veivei ciang ei hihna bekbek ngaihsun in, ei khuakte ngaihsun in, it bang het lo napi hangin mate, it bang nawn het lo hih Rachel mah nuntakna mah bangin ah eite zong it bang nawn vet lo. Ei khuak zang, mi zong el kha, mi zong eng kha, mi zong haza kha, ngup bang nawn het lo hi napi hangin, in Piancil a lian 30 a neu 22na, Pasian in Rachel na phawk kha kik hi. Tunin zong ei zong tua bang mate, ngup bang nawn het lo, it bang nawn het lo mate, hehpih zong hehpih tak het lo napi hangin ah, ahi zongin ah Pasian in ei pen hong phawk kha kik ahihna tunin ah hih i Lai Siangtho tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Rachel in ah ama nuntak, ama i khuakte zangin ah mi a demnopna tawh a nasemnu a pasal tungah ap in mate, tapa nih bang neisak, tua pen kua idea hiam cih leh Rachel idea hi ve. Rachel ngaihsutna hi ve. Tua pen a Lai Siangtho sungah zom ngiat kua a demnopna, a sanggamnu a demnopna na hi zen hi, hi zen ahi ve. A unu a demnopna. Bang hang a unu in ta nei, aman nei lo. Tua ciang heh lua. Tua ciang aman bang ci lak in tapa an, ta a nasemnu tawh a pasal in ta a neihte hih pen ci aman deih lak e maw. He Pasian kiang pan thupha hi ci lai ahi ve aman maw. Tua dong a na na gen lai. Tua pen Pasian kiang pan thupha na hi khol loin ama lungsim ngaihsun pan na pan thupha hi ci a na la hi ci-in ah Lai Siangtho tampi tak mun le hilhcian tampi tak mun ah na kimu thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah thu um mi nang le kei i nuntakna sungah hihte pen a kisam mahmah thu hi ei. Khristian nuntakna sungah hihte pen kisam mahmah hi ei. Pasian zia i ngak ding, Pasian God idea a cih dih mate, Pasian kiang pan idea. Ei idea pen khat veivei pen good mate, hoih thei mah. Ahi hang tua sangin ah Pasian kiang pan hong pai, Pasian kiang panin ah ngaihsutna, Pasian ngelna le Pasian ngimna tawh ei a kalsuan in ah om hithiat ding, ama cih bang i ngamtat a, ngak nading munte ah i ngak siam a, hong kisawl le zong nialte ta lo a i man khiankhian theihna cih khawng pen maw, a na thupi luat ahihna hih i Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi cih pen tuni takin ah gen phapha nuam ka hi. A kisam mahmah thu na na hi hi. Khat veivei ciang i ci i sate mah thupisak zel in ah, i leitung nate mah thupisak zel in ah, i leitung ngaihsutna i khuakte mah zang kha zel in ah, Pasian thu pen i khuak mah tawh mate ngaihsun lo ding cih hi lo napi in, ei khuak ama i ngelna sang ei khuak tawh pen en va ngaihsun kha zel in ah, ei khuak tawh ama hihna khawng va tuat kha zel kha thei hi hang. Hih Lai Siangtho in hih Rachel nuntakna en le hang tua bang dinmun na na hi hi. Tua ahih manin a thu um mi nang le kei, kei nuntakna in mahmah zong tua bang ahi thei ka hi a, nang zong na hih hun zong om kha thei ding hi. Tua bang hun tak ciangin ah na ci na sa, na leitung ngaihsutna le mite hih, etna, engna, huaihamnate le mite hazatnate tawh thute khentat kha het lo a, khensat kha het lo a mate, Topa nang deihna hi zaw ei, kei ngaihsutna le kei ngelna sang Topa nang deihna hi zaw ei, nang zia hong ngak siamsak inla, hong thuak siamsak inla mate, nang deihna bangin ah kei kalsuan nuam zaw ing a ci thei ding tuni takin ah a kihanthawn nuam i hi hi. Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, Leah nuntakna, denak them gen khin ka hi. Leah nuntakna pen dahna, leitung mahmah a zong i ci i sa khawng pen khat veivei ei zong i ki-et tak ciang i lungkiat duaiduai hun khawng zong a om thei luai ve maw. Ei mahmah zong ci ni a kuakua, kei bang hi phadeuh ka hi hiam i cih hun tam luai ve. Mite en leng la, pils mah ve aw ci khat veivei mi khawng tawh kiteh kha leng, ei nuntakna bang ci a le i cih ngeungau hun nak tam lua. Mite en pil mah ve aw, ei ciang a bang ci. Mite hau mah ve aw, ei ciang a bang ci mate. mite siam mah ve aw, ei ciang a bang ci-in, ci-in ah khat veivei ciang ei zong i thanem hun tampi tak na na om thei a. Tuni-in hih Leah nuntakna i et tak ciangin ah bangzah ta thanem ding ngaihsun ni. Dena zong gen kei ning. A it penpen ding a sanggamnu in zong mudah ei. Mate, a it penpen ding a pasal in zong koi lakah ta a neih a hang zong it zo, kei hong pawlpih na ta thumna a neih na leng ciang zong kei hong pawlpih in, hong pawlpih ta in teh a cih na leng zong a pasal kiang pan itna ngah ding zah ngah het lo. Mate, numeite pen a dih ka itna ve i deih pen. Mate, itna kideih mahmah. I pasalte tung pan zong banga le i banga le, it cia, hi cik i banga, i ding cih ngaungau na hi lo hang mate, i bang i ci tam, khalumsakna i ci ding hiam. Cih khat pen numeiten kideih mahmah se i ve. I pasalte khong om lo sang om leh bangmah hi khop i kha khat lum heuhau cih khat. Pepe i nuntakna sungah numeite i lunggulh mahmah maw. Numeite i banga le i lunggulh phadeuh pen, itna pen kilunggulh phadeuh. Tua kawmkal pan hi-in ah hih Leah nuntakna pen a it penpen ding mate, i sanggamte hong it penpen ding, i pasal hong it penpen ding. Tuate gel in ah it vet lo i ciang ama nuntakna pen bangzah ta a thanem a, ama pumpi a ki-et ciang zong bangzah ta a thanem ding cih pen i Lai Siangtho i et tak ciang leh ei a diakin ah numeite i dinmun ei le ei i ki-et tak ciangin ah kithei mahmah hi. Ahi zongin ah hih lai munah tha i lakkhop nop in ah bang hiam cih leh Pasian in thupha a piakteh maw. Hih lai munah Pasian in thupha a piakteh mihingte maw kiphasak baih mahmah hi hang ei. Ahi zongin ah hih Leah pen na kiphasak het lo in ah amah pen Pasian ading vive, Pasian ading vive na na gen in ah a tawpna ah, dena i gensa mate, ta, a tanu a tapa teng tawh hi leh, ta sagih bang ahi ve maw a neih. Dena gen kik ning ka cih khat pen bang hiam cih leh, lamdang ka sak mahmah hi. A ta ngana cianga ka etkhial ahi kei leh a min pen na om lo e. A min phuah dan hiang tapa ngana nei cih khat bel Lai Siangtho sungah na na om e. Ahi zongin ah hih ka et suksuk leh hih a tuamte ka et cianga hih i a kikal ah bel thu tampi tak zong om in cin. Ahi zongin ah hih a ngana le a gukna kikal ah zong maw hih Leah in ah a Pasian muanna khat khahsuah hi cih khat mukhia kai ve. Bang hang hiam cih leh tua a ngana pana maw, a ngana ta tapa nga a ngana pana aman tapa lina pan bel Topa ka phat hi ci-in a min phuak Levi, Judah ci-in a min phuak hi ven maw. Ngana cia 30 le a lian 30 a neu 17na ah na ga gen e. Ahi zong a min pen na na phuak lo. In tua le a ta gukna Zebulun tua a phuah tua kikal ah pen e, Leah in ah a Pasian muanna khat khahsuah in ah tua pana aman maw, a nasemnu pen, amah hih lai munah a nasemnu pen a pasal tawh lupkhop dinga khuan na piuh mawk hi. Lamdang peuhmah in hihte bel ei i khuak tawh ngaihsut pak zo ding hi kei, khang kisimna a kigelh hi. Ahi zong hih khang kisimna sungah pen tampi tak pilna i lak ding, thu um mi nang le kei sungah pilna tampi tak i lak ding om e maw. Tua ahih ciangah hih lai munah bang mukhia ka hi hiam cih leh, a Lai Siangtho i et tak ciangin bang mukhia ka hi hiam cih leh, Pasian tungah lungdam i koh loh leh, Pasian i phawk loh, i kiphasakna khat i neih khat teh mate, banga hoih lohna mate, hoih lohna ci ding hiam maw? A hoih lohna idea, ei ci le sa ngaihsutna hong pai pahpah, Pasian i thupisak lohna panin ah ei i ngaihsutna ci le sa, ei idea khat hong pai pahpah e. Tua pen Pasian kiang pan hong pai ahi lo, ei idea khat en mihingte in kizang kha pahpah ahihna hih lai munah kimu thei hi cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Tua manin ah i nuntakna sungah Pasian mah i thupisak a, Pasian mah a lian pen, na khempeuh Topa i cihcih kei leh, nai khat nai nih sungah zong ei ngaihsutna kizang kha in ah lam a kipial thei ziau in ah, a gamlapi lam a kipial kha thei ahihna zong hih khang kisimna i et tak ciangin ah kimu thei hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah a thupi mahmah thu in ah, a khempeuh Topa a, ei i gamtatna hi zaw lo in ah Topa a hi ci-a i tel theih tawntung a, Pasian mah i kisap pen ahih lam i phawk tawntung ding pen hih Lai Siangtho sung le hih khang tangthu simna tungtawn in ah a kimukhia thei hi. Tua bek tham lo in ah bang na om lai hiam cih leh, hih Leah nuntakna leuleu ciangin ah Pasian in hih zahta in ah pasalte it lohna le sanggamte i muhdahna a thuak nu sung panin ah, hih Judah Topa ka phat hi, a ta lina mate, Judah Topa ka phat hi a cihna sung mah panin ah Pasian in tunin la eite hong honkhia ding Khrih a piankhiatna hong suaksak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tunin i thanemna penpen mun, mite i hong simmawhna penpen munte Topa in hong zang nuam ahihna hih lai munah kimukhia thei hi. Tua bek tham lo in ah, tua bek tham lo in ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, hih lai munah mi pawlkhatte in ah bang hang hih thuciam lui sungah mite in zi tampi nei a mate, mite mi khat in zi tampi nei in ah hih Lai Siangtho lui sungah zong om ahi lo ahi hiam a ci zong mi tampi tak ki-om in ah, khat veivei le Lai Siangtho hi napi in ci-in ah ngaihsut hun tampi tak om thei hi. Tun hih i Khristian veve lakah zong mate, Khristian veve lakah zong kei bang hih kimawlna i zong ka pai kawikawi tak ciangin ah Torah cih khawng mate, amau Torah sangin Khristian sang mah hi, ahi zongin ah tuate bang i et tak ciangin ah Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vahna, tua teng a bulphuh pha deuhte uh hi. Tuate i et tak ciangin amau pen mate lawng pen zong tengsak lo in ah ngeina bangmah nikbawk, a kimawl uh zong nikbawk bek teng mawk uh ahi ve. A lamdang dan maw? Tuate zong Khristian lo maw ci lo, Khristian mah la ci vang la. Ngaihsutna. Hih lai munah ka gen nop bang hiam om hiam cih leh, mi pawlkhat in ah tua leh ei mate, ei thu um mite hih Lai Siangtho en hi leng zi tampi neih ding. Hih Jacob mahmah in zong khang kisimna a unau a la a zi nih nei hi lo hiam ci na, i Pasian in en hi lehang. Kumpite Masa a lian 11, a neu 1 panin a 12na sungah om lehang, zi nih neihna pen Pasian in deih vet lo ahihna kimukhia thei hi. Tua ahih manin tua bangmah in zong pasal, numeite zong pasal tam nih neihna pen Pasian in deih vet lo ahihna zong kimukhia thei hi. Tua bek tham lo in ah numei le numei kitenna, pasal le pasal kitenna cih zong deih vet lo hi cih pen tuate kimu thei thei hi. Tua ahih manin Pasian in bang hiam a deih cih leh numei khat le pasal khat kitenna bek a deihna na hi hi. Hih lai munah a kigelhte pen khang kisimna hi a, hih Lai Siangtho sungah zong om hiam, Lai Siangtho sungah zong om hi lel lo hiam, kici kha thei mawkmawk hi. Hihte pen khang kisimna ahih manin ah, dena Nu Mary i a gen bangmah mate, khang kisimnate i at loh a phamawh. Mate, tua ciang khang kisimna hi ci a i tel loh a phamawh. Tua ciang khang kisimna, Pasian i a gelna sungah mate, Pasian i a gelna sungah amau om kha in ah, amau i Pasian gelna zui lo, amau ngaihsutna a ngah khak, a zuih khak hun, amau i khuak a zat hun ah tampi tak Pasian in phal napi in, a hiang Pasian a lungkim lohna tampi tak om ahihna zong kigen nuam hi hang. Tua ahih manin i nuntakna sungah, thu um mi nang le kei tuni in ah i nuntakna sungah hihte pen khang kisimna hi ci ziau hi lo in ah, hihte tung panin ah i Khristian nuntakna tampi tak i kilamphat nading le tampi tak i hong hilh ahihna tuni in ah kigen nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Lai Siangtho i et tak ciangin ah a hial bawl kik hi le, a hial bawl kik hi lehang, Leah nuntakna in ah haksatna, mate, mite muhdahna, a it penpente muhdahna a thuak numeinu, a it ding penpente in it lo a muhdahna a thuak numeinu sung panin ah tuni in ah eite hong honkhia ding Khrih, mate, hong suahna tuni en hi lehang tua sung pan a hong suak ahihna kimukhia thei a. Tua kimukhia thei ahih manin ah tuni in nang le kei zong, mate, i haksatna ahi sung leitung ahih manin ah i kibang lo. Mi bang i kibasak lo, mi pha i kisak lohna ahi zongin, mate, i lungneuna tuamtuam tampi tak om ding hi. Ahi zong tuate lungneu het lo a, Topa, Topa cin ko hi lehang, khat veiveite mite i hong neu muhna, mite i hong thusim lohna, mite i hong elna cih khawng ahi zong na tuahkhak leh, koi mun koi munah na tuahkhak leh, tuate pen khat veivei ngaihsun leng ei thupha i san nading mite hong thalawhlawhsak na hi mawk hi. Amen. Topan telsiamsak ngiat ta hen. En thupha bawl zo lo, ai, Pasian in thupha hong piak nopte, mite muhdahna thuak in, tua mite muhdahna pen Pasian in na thei in, tua panin ah Leah pen a naubu na na kihong mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah nang zong mite in tua bang khong na thanem hun, mite i bawlsiat hun, mite i pampaih hun, mite i thusim loh hun na tuah tak ciang zong thanem pah ding ahi het lohna, thasana Topa mah ci lehang tuate pen ei i thupha ding ahihna, ei i thupha luan nading nak khawng na hi khinkhian thei ahihna zong hih Leah nuntakna tungtawn in ah kimu thei a, tua bek tham lo ama sung panin ah i gensa mah bangin ah Khrih, amaute khang sung pan Khrih hong suak ahihna tuni-in ah ka gen phapha nuam hi. Tua khit tak ciang Rachel nuntakna ahih leh amah, amah in ah a khuakte, a ngaihsutnate, ama i idea-te Pasian zia na ngak lo in ah ama idea-te na zang, na za dang kha a, ahi zongin ama idea mah tawh Topa in ah ka thungetna hong dawng hi ci-in ah, Pasian in a dawng hi zaw maw, ama ngaihsutna tawh Topa in dawng hi a ci hi zaw maw, cih khat maw. Tua ahih manin ah tua mun san takah mihingte in zong ei ngaihsutna, ei idea pen kingaih, kihi thei a, bangzah ta in ah i ngaihsutnate hoih lo in ah, ei ngaihsutnate sia hi ta lehang a tawpna ah Pasian in ah Rachel pen na phawk kik veve hi. Tua ahih man i nuntakna ah zong ei zong bangzah ta a ngupbang nawn lo, bangzah ta in ah hoih nawn lo, bangzah ta hehpih tak nawn lo hi ta mah lehang i Pasian in nang le kei hong hehpih veve, hong it veve. Mate, amen. Hong it veve. Hehpih tak nawn vet lo ken khat veivei ciang a, hih hehpih tak lo ka cih ciang khat veivei bangci ngaihsut ka hiam cih leh, i u i naute khatpeuh ahi zongin ah, en ne hang, zu ne khatpeuh ahi zong, a nek loh nading a hanciam kei, ei lam pan mahmah zong mate, amah pen, amah ngina lo hi ven, kici e. I sanggamte khat hi, amah ngina lo hi ven, a thuak ding mah ahi ve, ahi zong mate, i cihcih mah hi ven, tun ahi ngawngaw ta i cih, ei unau i sanggam khat na leng zong, oh, hehpih tak ngiat nawn kei, a hin nua a ut bangin piang hen aw, i cih na leng zong, a hehpih tak nawn vet lote pen a hehpih i Pasian. Halleluiah. A hehpih ngeungeu i Pasian hi ei. Amen. Amen. Ei mihing ci le sau tawh i hehpih tak hi tawh thuak ta hen, a tawpna deih lo pen si lel hen i cih na leng zong um thei. Ahi zong a tuate mah Pasian hong hehpihna, a hehpih tak lote pen a hehpih Pasian tuni eite Pasian hi zen hi ve aw. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah nang le kei zong hoih kisa kei ni teh. Mate, hehpih tak zong kisa het lo ding. I hoih lohna, i ngaihsutnate zong khat veivei ciang a siat hun le om e, a hoih zaw deuh hun le om e, a kawi a, a kawi hun zong om lel ei maw. Ahi zong ngaihsun le ei bia mi en nai kei ni, ei mahmah zong hehpih tak kisa vet keng, ngup tak zong kisa vet keng. Ahi zong i Pasian hong hehpih. Halleluiah. Hong hehpih, hong ngum tiuteu, hong phawk kha veve i Pasian hi ei. Amen. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua tel hi lehang, bangzah ta a lungdam huai le, bangzah ta a Topa kei a hehpih tak lopi, Rachel a hehpih tak nawn lopi a, a hehpih in a phawk kik veve i Pasian, tuni-in nang le kei zong a hehpih tak het lopi mah hong hehpih ngaungau i Pasian, tuni-in bangzah ta ama tungah lungdam huai a, i Pasian hehpihna pen bangzah ta ngen huai a, mite tungah tua hehpihna lungdamna thu bangzah ta a gen huai a, bangzah ta a pulak huai hi hiam cih pen tuni-in ah hih tangthu le hih Leah le Rachel te unau nuntakna tungtawnin ah tuni-in ah tha a kipia nuam i hi hi. I tan ciat a dingin ah Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen.